Tayo, tayo, tayo. Bigay mo kay Gina. Tayo. Tayo ka dyan, tayo, tayo, tayo. Tayo. Dali, tayo. Ayan. Kunin mo yung daddy mo, daddy. Oh, tayo. Oo, meron. Ah, bigat mo. Tayo. Ano yan? Yung malaking lata? Ha? Malaking lata yun Oo. natin. Daddy. Asus. Parang masarap-sarap pa rin. Oh, kinuha ng daddy mo. Promel din. Hindi, promil kid dyan. 1 year old to 3 years old dyan. Eh, yung bang ano doon? Patro, pangalan sa baby. Yan, patro. Oh. Uy! Baka ni Joseph matumba. Yan. May inakatan niya, no? Yan. Oh, balik dito, balik, balik. Yan. Balik, balik. Asa yung daddy? Asa yung daddy? Eh na, kinuha na. Kinuha na yung daddy mo, Jenna. Oh. Oh, sus, sus. Ba't nagda-dance-dance? Oh. Punta ka ron. Oh. Punta ka ron. Oh. Kunin mo yung daddy mo. Bigay mo kay Gina, dali. Oh, daddy namin na yan, daddy. Oh. Daddy namin na yan. Ayaw pamigay. Oh, daddy. Oo. Oh, kapunta.